İnşallah ya. فالذي دل على وجود وجوده في وحدته وعلى كمال الرحمانيه في محاسن ربوبيته فالارض الشاهده بكلمات معادنها المدخرات بالحكمه بالحاجات وكلمات نباتاتها المتسللات بالرحمه للاكواد وبكلمات اشجارها المثمرات بالعنايه بالازهار وبكلمات النيح الى هذه المصورات المدخرات باكمل تدبير وادانه وباحسن تنبيه ورعايه وبأوقف في طعم ومخاطرة لدقائق الحكمة والعبادة ولدقائق الرحمة والعناية جل جلاله. فسبحان من جعل حقيقة أرضه مشهر صنعته محشر فطرته مظهر قدرته مدار حكمته مظهر رحمته مزرع جنته ممر المخلوقات مسير القافلات مسير الموجودات مكيد المصنوعات فجميع تلك القافلات لا سيما مزين الحيوانات منقش الطيورات مسمر الشجرات مزهر النباتات معجزات علمه خلائق صنعته هدايا وجوده بشار لطفه فتبسم الاظهار من تزين الاثمار وتهزج الامطار على خلول الازهار وتسجل الاطيار في نسمه الابحار وتلحم الواحدات على الاطفال الصغار وتزين الاشياء والاشجار وتبرج الازهار والاثمار ما هي الا تعرف صانع ودون وتبدل خالق الرحمن ترحم منعم حنان وتحلل محسن منان للجن والانسان والروح والحيوان والنبت والجان بالحجه والبرهان بل للمشاهده والعيان لا اله الا الله الذي دل على وجود وجودي في وحدته وعلى عظمة حاكميته في حسنة ربوبيته جميع البحار والعيون والأنهار بكلمات جماله المزينات وحيوانات المنتظرات وباردات والتصفيات بالميزان وانتثارها ومحافظة بالانتظام لا إله إلا الله الذي دل على وجود وجوده في وحدته بعد عظمة سلطنة ربوبيته في لطائف تدابير ربوبيته جميع الجبال والأودية والسحارة الشاهدات بكلمات معادنها ودفائنها وخزائنها ومنابرها المدخرات المسطرات المهيئات بالتدابير الاحتياطية لأنواع حاجاتها المعتم الحياة وبكلمات نباتاتها المزينات المتزهرات المتبسمات المتسندلات المرسلات لطعام المخلوقات وبكلمات أشجارها المغرقات المزهرات المثمرات الناشرات إلهية بالأثمار لإنقاذ ذوي الحياة لا إله إلا الله الذي دل على وجود وجودي في وحدته وعلى أنواع نقود جلالات أسمائه ومحاسن صنعته في لطائف دقائق حكمته إجماع جميع أنواع النباتات وجميع أصوات الأشجار الشاهدات بكلمات الأوراق والأزهار والبذور والأثمار الموزونات المنظومات الفصيحات البليغات المنشدات للمزاح خلاقها ومصورها ومزينها بشهادة إحاطة حقيقة تبارز إرادة الإحسان والإنعام والإكرام والامتنان في الكل على ذوي الحياة بإنزالها لها مزينة بلطائف الرحمة والعناية وتظهر حقيقة التصوير والتدبير والتبريد والتزيين في كلها لدقائق الحكمة والإرادة والزرع والنشر لا سيما بطيران البذور بأجنحة الأشعار وبمشاهدة حقيقة فتح جميع صورها المتباينة الغير المحدودة بكمال الانتظام والاتزان والامتياز على مر الزمان والمراسل بلا سهو ولا نسيان من بذورات ونباتات وحبات متشابهات مختلطات مخترعات دفعت من العدم محدودات معدودات حتى صارت البذور والاثمار والحبوب والازهار معجزات الحكمه صغائر الصنعه هدايا الرحمه في خلاصات الاطعمه في براهين الوحده بشائر لطفه في دار الاخره
شرائد ساحقة بأنك الباقي على كل شيء قدير وبكل شيء عليم قد وسع كل شيء بالرحمة والعلم والصنع والتصوير حتى كأن الشمس في الكائنات كالثمرة والسلاسل في الخلق والتدبير والنجوم في السماء كالأزهار والأسماء في الصنع والتصوير وتعرف في الفضاء كالبيضة والحبة لا تدخل عليه في الخلق والتقدير والصنع والتصوير نعم جميع النباتات والأشجار شاهدات على وجود موجودية صانعها وحدانيته لكمال الوضوح والظهور والغاية الصراحة والبيان وبالخاصة عند انفتاح أكمامها وانكشاف أزهارها وتزايد أوراقها وتكامل ثمارها ورفض بناتها إلى أولادها المتبسمة على أيادي أوطانها بأفوال مزينات أزاهر وأكمامها وبأنسنة منتظمات سناديدها ونحو عناقيدها وبحروف موزونات جذورها ونباتاتها وبكلمات منظومات حبات وثمارها وبدلالات معاني مصنعات نظامها في ميزانها في توزيعها في توزيعها في تدبيرها في تمييزها في صنعتها في صبغتها في زينتها في نقوشها في طعومها في روائحها في الوانها في اشكالها المتميزات المنتظمات الواقفات لتجليات صفات خلاقها والمكسرات لجلالات اسمائه والمعرفات لترددات وتعرفات الى مخلوقاته لا سيما توصيفها لخلاقها بما يتقصر من ظلافة عيون ازاهرها ويترشح من ثراوة اسنان سنابلها ويتحلق من عسيلة شفاء خلالها من قطرات الأشعة لمعة جلبات تردده وتحببه وتعرفه وتعهده لمصنوعاته فقاله ما أزين برهانه ولا أظهره وما أظهره لا إله إلا الله الذي دل على وجوب وجوده في وحدته وأحديته وعلى صفاته وأسمائه إجماع جميع أنواع الحيوانات والحورنات وجميع أقسام الطيور والطائرات بكلمات العطاء والآلات المنتظمة بدقة الإرادة والحكمة وبجمل الجوارح والجهازات المكملة للمشيئة والعناية وبمعاني الحواس والحسيات المنظمة لقصد الإحسان والرحمة بشهادة إحاطة حقيقة الصنع والإبداع والخلق والاقتراع من العدم في الكل بدقائق الحكمة والإرادة وبشهادة تظاهر حقيقة التصوير والتدبير والتمييز والتزيين والتربية والإعاشة بمحاسن الرحمة والعناية وبمشاهدة حقيقة فتح جميع صور المتكالفة الغير محصورة بكمال الانتظام والاتزان والامتياز بالتوام في القصور والأزمان بلا سهل ولا نسيان من قطرات وفيضات متماثلة متشابهة مختلطة منشأة من العدم محصورات معدودات آمنا بأنه لا إله إلا الله الواجب الوجود الواحد لا حد الذي دل على وجوب وجودي في وحدتي وأحديتي وعلى صفاتي وأسمائي وشؤوني وأفعالي إجماع جميع الأنبياء والمرسلين مع جميع الأخيار بقوة هذا يفتى من المعجزات الباهرات الظاهرات المتواترات المصدقات المصدقات وما لا يحب من المكالمات والمناجات والمشاهدات ومن المقابلات والإمدادات والإعانات الغيبيات الإلهية لا إله إلا الله الذي دل على وجوب وجودي في وحدتي إجماع الأنبياء والصديقين مع الأبرار بقوة ما لا يحد من البراهين الظاهرات الواضحات القاطعات المحققات ومن الدلائل النورانية الصادعات المدققات لا إله إلا الله الذي دل على وجوب وجودي في وحدتي إجماع الأنبياء والأقسام من المقامات والأسرار بقوة ما لا يعد من الكشفيات المشهودات الصادقات المتدارقات لا إله إلا الله الذي دل على موجوديته في وحدانيته إجماع الملائكة المتمثلين للأبصار واتفاق الأرواح الطيبين الظاهرين للأنظار بقوة تصادق إخبارات متوافقات متوافرات مشتهرات
لا إله إلا الله الذي دل على وجود وجوده في وحدته إجماع العقول المستقيمة بقوة يقينياتها وإعتقاداتها المتوافقة على التوحيد مع تبادل المذاهب وكذا إجماع القلوب السليمة بقوة كشفياتها ومشاهداتها المتصادقة على الوحدة مع التفاعل في المشاعر فآمنا بأنه لا إله إلا الله الواجب الوجود الواحد الأحد الذي دل على وجود وجوده في وحدته وعلى صفاته وأسمائه وشؤونه وأفعاله إجماع جميع الكتب المقدسة الإلهية والصحف السماوية مع جميع الوحيات في جميع الأدوار المتضمنة تلك الوحيات للتسلسلات والتعرفات الإلهية إلى مخلوقاته والإمدادات والمقابلات الربانية لمنزه مناجاة عباده والإشعارات الرحمانية لوجوده لمخلوقاته لا إله إلا الله الذي دل على وجود وجوده في وحدته إجماع الإلهامات الصادقة في كتب الأصفياء والصديقين في عموم العصار المتضمنة تلك الإلهامات للتوجهات والتعرفات الربانية والإغاثات والإجابات الرحمانية في مقابلة دعوات مخلوقاته في مقابلات دعوات مخلوقاته والإحساسات السبحانية لحضوره لمشروعاته لا إله إلا الله الواجب الوجود الواحد الأحد الصمد الذي ذكر شهد وفهم على وجود وجوده في وحدته وعلى أحديته في صمديته وعلى صفاته في أسمائه وعلى شؤونه في أفعاله وعلى جماله وجلاله في كمال خلق العالم بحجة قرآنه وشرف نعيم آدم بكثرة كمالات محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم بقوة المعجزات الباهرات الخائنات على يديه وبقوة الكمالات العاليات المشهودات في ذاته وبقوة الحقائق القاطعات الصافعات في دينه وبقوة إجماع أهل الأصائل والكرامات والطوائف والأنوار وبقوة اتفاق أصحاب الأخيار ذوي قوة البصائر ونقوض الأنظار واستقامة الأفكار ومع تلاقي الأصفياء ذوي البراهين القاطعة والتصديقات الصادقة في عموم الأخطار والأخطار لا إله إلا الله الواجب الوجود الواحد الأحد الذي دل وشهد وبرهن على وجود وجوده في وحدته وعلى أحديته وصمديته وعلى صفاته وأسمائه وشؤونه وأفعاله وجماله وجلاله وكماله القرآن المعجز البيان المنور للأكوان والأزمان المقبول المرغوب لأنواع الملك والإنس والجان المقروء كل آياته في كل دقيقة بألسنة مئات مليون من نوع الإنسان وبألسنة ما لا يحصى من الروحانيات والمخلوقات ذوي الإذعان الجاري فوتنة المعظمة على مستوى رضي وخمس نوع البشر في 14 عصما بكمال الاحتشام والاحترام المقرر حقائقه بالحقائق الراسخة في الست بالحجة والبرهان المصدق حقانية من جانب المقامات الستة بالمشاهدة والعيان المنور أسرار من الجهات الست بالتحقيق والإذعان بإجماع صوره إلى آيات السمائية على التوحيد وباتفاق حقائقه إلى أسرار القدسية على الوحدة وبتوافق ثمراته إلى آثار المعنوية على الوحدانية فآمنا بأنه لا إله إلا الله الواجب وجوده الممتنع نظيره الممكن كل ما سواه الذي دل على وجود وجوده في وحدته وعلى صفاته وأسمائه وشؤونه وأفعاله هذه الكائنات الكتاب الكبير المجسم القرآن الإسماعيلي المعظم القصر المزين المنظم البلد المكمل المحتشم بإجماع أفراده وفصوله وصوته وسطوره وآياته وكلماته وحروفه ونقطه على وجود وجود كاتبه ومؤلفه الأزلي الأبدي وباتفاق أركانها وأنواعها وأجزائها وجزئياتها وسكنتها ومشتملاتها وتجدداتها وتحولاتها على وحدانية صاحبها وصانعها السرمدي بشهادة حالة حقيقة الحدود والإمكان والتغير في كلها بشهادة حالة حقيقة التداخل والتعاون والتناسب في عمومها بالانتظام
بشهادة حاضرة حقيقة التغيير والتبديل تحت حكمة وإرادة وحقيقة التصريح والتدبير تحت قدر ومشيئة وحقيقة التربية والإعاشة تحت محافظة ونظام وميزان. فجميع الأجرام العلمية والموجودات الأرضية في بستان الكائنات معجزات قدرة فلاح العديد بالضرورة. وجميع هذه النباتات المتلفنة والحيوانات المتلفعة المنخولة المهجورة في حديقة الأرض خرائط صنعة صانع حكيم بالبهاهة. وجميع هذه الأزهار والأثمار المتزينة المتبسمة في جنان الكائنات أداء يا رحمن الرحيم بحرص الشهودي بل بالمشاهدة. تشهدها تلك فتنادي تاجة وتعلن هذه أن خلاقها ومسويها وواهبي على كل شيء قدير وبكل شيء عليم. تتسارع بالنسبة إليه الذرات والنجوم والمتناهي وغير المتناهي وكل الوقوعات الماضية وغرائبها معجزات قدرة ذلك الصانع الحكيم. تشهد على أنه قدير على كل الإمكانات الاستقبالية وعزائمها. فالكائنات مثل الشجرة والقصر تدل بالقطع على موجودية من أسس في ستة أيام بنيان هذه الشجرة المحيطة والقصر المزين وفرش أساساتها بأصول مشيئته وحكمته وفصلها إلى أركانها بتفاصيل قضائه وقدره ونظمها بقوانين عادته وسنته وزينها بنغاميسه نهايته ورحمته ونبرها بخصوصيات ذات جلوات أسمائه وصفاته لتعطى إلى صاحب شذوذات قوانينه. فسبحان من جعل هذا العالم الكبير كهذا الإنسان الصغير في الصنع والتقدير بكمال اليسر والسهولة والإبداع والتدبير بأحسن صورة. نعم ذاك العالم الكبير كهذا العالم الصغير مصنوع قدرته مكتوب قدره إبداعه لذاك بتجلد الهوية سيره مسجدا إيجاده لهذا بالعقل والإيمان سيره ساجدا إنشاء لذاك مزرعة المحصولات صير ذاك ملكا بناء لهذا للذوق والاحتياج صيره مملوكا سمعته في ذاك بغاية الانتظام تظاهرت كتابا صورته في هذا بأكمل يدها بغاية الالتزام تظاهرت خطابا قلته في ذاك تظهر حشمته وتبرز جماله رحمته في هذا تنظم نعمته وتعطف جماله عصمته في ذاك تشهد هو الواحد الفرد لا ضد ولا شريك ولا نظير له نعمته في هذا تعلن هو الأحد الصمد لا ند ولا معين ولا نظير له سكته في ذاك في الكل والأجزاء سكونا حركة قاسم في هذا في جسم الأعضاء فجيلة ذرة فأمنا بأنه لا إله إلا الله فالواجب الوجود الواحد العبد له الأسماء الحسنى وله المثل الأعلى الذي دل بذاته على وجود وجوده في وحدته وعلى صفاته وأسمائه وشغله وأفعاله الذات الواجب الوجود بإجماع تجليات جميع صفاته وأسمائه وأفعاله وشغله بسبب الحاسد بكل شيء للفعالية في الحكمة وإفعالاتها بوجوده والاستيلاء على كل شيء بالتصرفات في الرحمة وإحساساتنا بحضوره عندها وباتفاع جميع آثاره ومصنوعاته بسر التدبير والإدارة بغاية الانتظار والميزان وبسر التربية والرعاية بغاية الإحسان والإنعام. وكذا شهد على وجوده ووحدته بشهادة مشاهدة أمام في إحاطة حقيقة تفاوت الربوبية المنطقة المحيطة بأفكار الكائنات في تفاوت الربوبية المنطقة العامة لجميع المخلوقات في مشاهدة الفعالية الدائمة الشاملة لجميع المصنوعات المستمرة في كل آن وزمان وفي كل كون ومكان بالصنع والإبداع والقدر والتقدير والتغيير والتسديد والتربية والتدبير والمحافظة والإعاشة في كمال الانتظار والالتزام والامتياز والاستقبال بلا قصور ولا نقصان. نعم فما حقيقة هذه الموجودات كل ما أجزاء وصعائف وطبقات فما حقائق هذه الموجودات كليا وجزئيا ووجودا وبقان إلا وهي في بعض أنواره وآثار أفعاله
وأنها المقرية الواجب لا بأسمائه وإلا خصوص فهم قضائه وقدره وتنظيمه وتقديره بعلم وحكمة. وإلا نقول بركات علمه وحكمته وتصويره وتدبيره بصنع وعناية. وإلا تزيين عقيده بيضاء صنعه وعنايته وتحصيله وتدبيره بلطف وكرم. وإلا الزهير عن لطفه وكرمه وتبدده وتعرفه برحمة ونعمة. وإلا ثمرات طيبات عين رحمته ونعمته وترحمه وتحنمه بجمال وكمال. وإلا دمعات جربات جمال وكماله. فكل ما في الموجودات من المحاسن والكمالات من دمعات جربات جمال وكماله بسر ملوك المرايا وزهاد المظاهر مع دوام التجني بالاستمرار. نعم تفادي المرآت زوال الموجودات مع تجني الدائم مع القيد المتازم من أظهر الظواهر من أظهر البواهر أن الجمال الظاهر أن الكمال الظاهر ليس في جمع ظاهر من أصبح تبيان من أوضح برهان على الجمال المجلد والإحسان المجدد والكمال المسرمد للواجب الوجود للواحد الوجود. فكما أن الأثر المصنع المنظم المكمل يدل بالبداية على الفن الاختياري المكمل وهو على الاسم العنوان وهو على الوصف المصدر له وهو على الاستعداد والشأن الذاتي وهو على الذات الفاعل الصالح. كذلك جميع هذه الآثار المكملة شاهدات على الأفعال الإلهية بالبداية وهي على الأسماء الحسنى بالضرورة وهي على الصفات الخصية بعلم اليقين وهي على الشؤون الذاتية بعين اليقين وهي على الذات واجب الوجود في وحدانيته وأحديته في جلاله وجماله وكماله بعلم اليقين وعين اليقين وحق اليقين. فتشهد على شهادات الله بهذه الشهادة السابقة آية شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم. بإلا الله لما أصل جلوات الزمان الكمال في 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 الكمال
Hasimden ve Yusuf'a da arz. Ulan,6. mertebeyi Huzuriye Tatlı'ya Mütarefat Kurulu'nun mecabı olan Karar Dünya'dan sana veren bir zaman tatlısı içinde Mütarefat Kurulu'nun iddialı isyanı Dördüncü mertebeyi Huriye-i Hasbiye. Bir vakit iftiharlık, gurbet, hastalık, mağduriyet gibi vücudu mutlaktan arzalar, bir vakit zamanları serip, şiddetle alakadar ve meftun olduğu vücudun, belki mahlukatın vücutta rağdeme gidiyor diye, eğim bir endişelerirken, yine ayet bütün olduğu vücudum diyor. Arvandığımız arvandığımız her şey arvandırız. Buna arvandırız arvandırız. Onlar da yok vücuduna gidiyoruz ayağın yani. Hakkına da bilmem ki. Hadi bu niye yani? Ayrıca vereceğim yani. Buna ne yapalım? Ya ne yapalım? Ben böyle yapalım. Arvandayım şimdi.
bir vakit ihtiyarlık, gurbet, hastalık, mağlubiyet ki vücudunu sarıtan ağrıdırar. Bir vakit zamanlara siz şiddetli ağrıdırlarda mefkul oldun vücudun. Belki mahlukatın vücutları adına gidiyor diye emin bir endişe verirken yine ayet tahakkiyle müracaat ettim. Dedi, manama dikkat et ve iman dürtülüyle bak. Allah'ın bu rekatı yani. Aramızın kibarlığıyla sana bak. Kardeşim, buyurun. Ben de baktım ve iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudu hassiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir intisafine hassiz vücutları kazanmakla bir vesile. Ben bu yüzden karşılığında alıyorum. Ne de bu vücudun hassiz bir intisafına girişiyor yani. Ne yapıyor yani? Ben de alıyorum. Ne tarihin böyle bir şey yok yani. Tarihin mertebelerse onun etrafında o küçük mertebe açını çıkartır. Sırı da kaç artı vermez her bir Müslümanın veren onları da oturuyoruz ya, her bir o küçük mertebesi vardır. Şimdi o küçük mertebesi bu dördüncü mertebesi. Evet. Zıvan var, bir de var. İyi bir anı, çok dinleyin. Dedim anama dikkat et ve iman dürbünüyle bak. Ben de baktığımda iman gözüyle gördüm ki bu zerrecik vücudun hassiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir imtisakine hassiz vücutları kazanmakla bir vesile. Hadi hocam, merak etme bak Ayşe bir şöyle. Vücudun işte de hassiz vücutları kazanıyorsun. Onu biliyorum. Vücudun var, vücudun hassiz bir vücutları kazanmakla bir vesile diyor. Ne demek bu? Ne demek bu? Ne kadar bir şey var. Mesafesin yani. Üzgünüzün yani dine baktın ya bu. Nasıl olur yani? Nasıl kalbim götürü kazanır? Bu vücudum. Ben bunu düşünüyorum. Ya buyur hadi devam. Bu zerrecik vücudum, hassiz bir vücudun aynesi ve nihayetsiz bir imtisakine hassiz vücutları kazanmakla bir vesile ve kendinden daha kıymetli, vakti, müteakil vücutları meylebilen bir kelime-i hikmet hükmünde bulunduğunu ve mensubiyet cihetiyle bir an yaşaması ebedi bir vücut kadar kıymetli olduğunu bilmek yakın ile bildim. Çünkü şuur-i imanide bu vücudun var bir vücudun eseri ve sanatı ve cilvesi olduğunu anlamakla vahşi elhanın hassiz karanlıklarından bahsiz müfarakalar, satirakların elinlerinden kurtulup mevcudatlara, husus sensi hayatlara sağlık eden etbaide, Esma-i İlahi adedince bu kuvvet rahatlarıyla münasebet teyla ettiğim bütün sevdiğim mevcudata muhakkak bir silah içinde daimi bir cihaz parmağı olduğunu bildim. Daimi bir misal. Malumdur ki kariyeleri, beşerileri, memleketleri ve asaburları ve kumarmanları ve üstadları gibi davranışları bir olan adamlar sevimli bir hukuvvet ve dostlarıyla arkadaşlık dikselerler. Ve bu gibi davranışlardan mahrum olanlar daimi en karanlıklar içinde azap çekiyorlar. Hem bir acı meyveleri, şuurları olsa birbirinin kardeşi ve birbirinin bedeliyle musafiri ve nazırı olduklarını dikselerler. Eğer ağrılmazsa ve anından koparılsa her şeyi o meyveler affedince fiyatları hissedecek. İşte iman ile, imandaki intisap ile her mümin gibi bu vücudun dahi hassiz vücutların fiyatsız ervanını kazanır. Kendisi gitse de onlar arkada kaldığından kendisi kalmış gibi memnun olur. Bununla beraber 24. mektubda tafsilen hati ispat edildiği gibi her bir hayatın hususen zihruhun vücudu bir kelime gibidir. Söylenir ve yapılır sonra kaybolur. Fakat kendi vücuduna kadar ikinci derecede vücutları sayılan her manası, her hüviyet misaliyeti ve sureti, her neticeleri, her mübarek ise sıvabı, her hakikati gibi çok vücutlarını kazdırır. Fakat her ne okula girdiği gibi aynen öyle de bu vücudum ve her bir hayatın vücudu zahiri vücuttan gitse, zihrum gitse hem ruhunu, hem varatını, hem hakikatını,
hem misali, hem mahiyet-i şahsiyetinin dünyevi neticelerini ve uhrevi temellerini, hem hüviyet-i suretlerini, hafızalarda ve elvan-ı mahfuzada ve served-i mantaranın film şeritlerinde ve ilmi ezeliğinin meşherlerinde ve kendini temsil eden ve vefa eden kıbrı tesgahını defter ağabeyinde ve esma-i ilahiyenin cilvelerine ve muhteziye sayılan fıtri mukabelelerini ve vücudi aynalarını daire-i esmada ve daha bunlar gibi zahmi vücuttan daha zinnet var. Müfarci, mahi vücutları kendi yerinde bırakır, sonra gider, ilme yakin suresinde bildim. Sizler kaç yer bırakmıyor? Siz bir hali aşağıda razı git harcanır tabi gün. Kaç harcılarında bir elba mahsusa bırakıyor. Ne düşünün ilmenin mahsusları bazı durumları, o da onlar da büyük harcanlar. Bir de gayet aşışımlarla Allah'a taşıması dersinde bağlı kalıyor. İlk bildiğim bir de orada bağlı kalıyor. Şeyimiz. Sürmüşler eldiği bunun için Fırat Beyaz Efendi dedi ki, buyurdu. Ben de müşterim için kıyas okuyayım müşterim dedi. Bunu da ithal edelim dedi. Adamı dedim yani. İthal konuşuyor ama müşterim okumuş, tak da dinlemiş yani. Şimdi kızlar, ben bazen kafayı toplayabilirim. Ama geri okuyup ıslattığım ıslat dinlediği için ıslatan ıslatı dinlemesi başkadır yani. Bu o şeyin dinler kendini ne kadar böyle şöyle tepek bir şey kazandı. İşte ben de onu o kadar bunda okuyacağını buluyorum demek ki yani. Hayır. Sen ıslatı okuyor, işarendir. Evet daha işte o diyor, daha yaşma, ıslatı lazım. O diyor. İsimler derste bulunuyor mesela. Yani. O ayrı olduktan sonra bu nurani içinde de bulunmak bir emine vücut o vücut sevgüt geliyor. Meslemin var mı yani başım? Harun oldu ya meslemin geliyorlar ya. Onun en çok şeyi Harun meslemin şey öyle şunların şey şimdi şunların bak üzerinde işte en sonunda sen bayağı güzel dönüyor şey gittiği zaman. Bu da ayrı bir şey yani. Teselli yani. Allah bizim yeter derler ya. İşte bu oldu yani. Şu onun şeyinde tarih etmeli. Onun şeyinde kalıyoruz. Onun ilminde bulunmak. Onun teyarlarının şeyinde bulunmak ya. Var olmak ya Allah. Bunlar bizi yapalım. Şöyle bu adam ya. Şöyle bir eylemde. Şöyle her sorunda, her sonunda bir şey sorar. Ey nebis, sen böyle olursun, biz de alıyoruz. Şuraya değildin de. Ne kadar sen böyle olursun. Demek ki yine onu da olacağım. Onun en söylediği, sen böyle bir zaman. Halil-i-Rahman-i-Rahim'in ilminde, meşgulunda, mağlumunda mutlaka bir olmakları senin bakan için kafidir. Sen bazı bilgilerden falan gittiğin zaman, efendim yani. Hiç bilmiyor, şey bilmiyor, gayet olmuyor şeyler. Ama sen onun için kere yapmışsın o şeyi, ameliyatı, köpek bilmeye. O birinin parayı yedik, üstünde parayı yedik, bir sıkın yani. Onu da halinin sen mahallelerden fena gittiği zaman Halil-i Rahman Rahim'in ilminde hani onun bilgisi meşhurluğunda mağrubunda bağlı varmaklığı senin de kardeşin kâfiyedir. Ya bu her şeyi sadık ilgisine verir. Ya İslam'ı onun üstüne arzı hal edersin. Yıllara kadar sevdiğini zor insanlarını temizlediğin o dolayanları kabulünde alıyorsun. İyi görürüm. Niye sana söylesin? Tıpkısak bunlar şey yani. Bunları keşfetmişler. Ne söyle yani? İşler yani bunu da yaşlar bunlar. Nasıl olsun? İyi vermeyinlere bir. Nefsin Arkan'ın en güzel maktubu cevap ve bakardır. Hatta nehmi bir devamına kendini aldatmazsa hiçbir nefes alamaz.
Öyleyse en iyi devam edebiliriz. Dair olan düzaklık zikrine devam edilir ki devam olsun. İşte bu zikri bu defterde öyleyse ey devam isteyenlerdir. Dair olan düzaklık zikrine devam et ki devam edilir ki devam olsun. Onlar duran ki sönmesin. Onun canlarından sadat ve zaten ki kıymetli olsun. Onun isim ve zikrine memnun ol ki ayaklar olsun. Esma ile izlemişsin hayr-ı şua ile temessük et ki adem deryası düşmeyin. Ey nefis! Senin dup düşmekten muhafaz eden zat-ı ayyıma da yardım. Sıkı emir dinlen 1999 parça onun muhtesindedir. Senin de yan bir parça kalır, en iyisi onun acıdan, onun hızı hafif iyi imkan olsun. Yani, o bizim bununla da alakadandırız. Ama bize bunları terbiye etmek için bizim o her bir tutu yani. Elhamdülillah. İşte iman ve imandaki şuur ve intisab ile bu mezkur vaki manevi vücuttan fatih olabilir. İman olmazsa bütün o vücutlarla mahkum olmaklara rağmen zahiri vücudu dahi onun hakkında alere ve işe gider bir zahir olur. Bir zaman bahar çiçeklerinin çabuk mahkum olmalarına çok yazdığım geliyordu. Önce bence, bunlar artık yazdılar var ya, haber zaten işbirliler. Bu çok yalanmış, üstad yani. Çok yazdığım geliyor hocam var ya, bu çok yalanmış. Onun için hayran kalmış dersiniz ki, yani öyle midir? Bir zaman bahar çiçeklerinin çabuk mahvolmalarına çok yazdığım geliyordu. Hatta onlardan merak ediyordum. Burada beyan edilen hakikat-ı imani gösterir ki o çiçekler alem-i manada çekirdeklerdir. Sarıkan beyaz ettiğimiz ruhtan başka bütün oruçlukları meyve veren birer ağaç, birer sümbül hükmünde, nur vücut noktasında kazançları bile yüzdür. Zahiri vücutları mahvulma saplanır. Hem bakı olan hakikat emniyetinin tazelenen suretleridir. Geçen baharda yaprak, çiçek, meyve gibi mevcudatı bu baharatının bitsizidirler. Fatiha'da bir ekibaridir. O itibar var dahi bu hikmet kelimelerine ve rahmet sözlerine ve kudret farklarına ayrı ayrı müsaadif manalara verilmek içindir bildiğim. Güzel bir cümleyi. Geçen baharda yaprak, çiçek, meyve gibi mevcudatı bu baharatının bitsizdirler. Gayret aynı değiştiriyor ya. Ama aynı çiçek, aynı meyveler, aynı yutamlar şeyler. O kadar da yendiler diye. O diyelim. O bitsizdirler. Peki. Fark yalnız itibariydir. O kadar değilmiş. İtibari bir fark var. Ne diyor? Fark. Yalnız itibariydir. Evet. O itibari var dahi bu hikmet kelimelerine ve rahmet sözlerine ve kudret harflerine ayrı ayrı müsaadit manada verilmek içindir bildiğin. Yazıklar yerinde maşallah, barışallah dedim. İşte imanın şuuruyla ve iman rahatlığıyla arz-ı semaat sanatçılarının istat noktasında gökleri yıldızlarla, zemini çiçekler ve güzel mahluklarla yapan, süslendiren ve böyle her bir sanatta güzel mucize gösteren bir sanatçının eseri sanatı ve böyle hafif harikalı bir ustanın yapılışı olmak ne kadar antika ve kıymetdar ve şuuru varsa ne kadar istifa eder ve şereflenir diye uzaktan hissettim. Hususen o ibadetsiz mucizekar usta Koca Semavat-ı Arz'ın büyük kitabını insan gibi küçük bir ustada yazsa belki insanı o kitaba müntaha ve mükemmel bir kıraata yapsa o insan ne kadar büyük bir şeref, bir kemal, bir kıymete nedar ve iman ile mazhar ve şuur ve intisar ile o şerefe sahip olacağını bu ayetten ders aldığından niyet ve tasavvur diyetinde bütün mevcudatın dilleriyle
أذكر الله ونحب المجيد لهم Şimdi zaman önce emir zamandayken alt yönelimin yet özürlüğüne takdim ettiğimi sürdürler. Benim şartıma hikmetleri gerçi çok ehemmiyetsizdir, cüz'idir fakat Vikari Nur'a ait mesele bu vatan ve illette pek çok ehemmiyeti var. Size katiyen ve çok emaneler ve katki kanatında beyan ediyorum ki gelecek yakın bir zamanda bu vatan, bu millet ve bu memleketteki hükümet alem İslam'ı ve dünyaya karşı zahir şiddetle Vikari Nur gibi eserlere muhtaç olacak. Mevcudiyetini, haysiyetini, şerefini ve sahibi tarihiyetini onun ibadetiyle gösterecektir. İfade ettiği büyük hakikatin inayeti ilahiyeye bir tezahürüdür. Mustafa Ramazan'ın bir tebliği ve tebliği manasında olarak Rusya'daki hizmet sarayı mektuplarla beraber uzak doğuda Malezya'daki sempozyuma dair bir kısa hizmet uğruyum lafısını kardeşlerimizin nazarlarına arz ve takdim ediyoruz. Elbaki ve elbaki Hazreti Üstadımızın hizmetinde bulunan talebeleri. Aziz ve muhterem abiler, mübarek Cumhur-i Selam'ın sözleri gider, müsteşar dualarınızı istirham eyleriz. Moskova'dan gelen mektup. Geçen mektuplarda arz edildiğimiz gibi, daha Rusya'ya ilk ayak bastığımız günden beri çok süratli ve tatil hizmetlerin şahidi oluyoruz. Kitap tabi, yeni dershanelerin açılması, muhtelif insanlara kalan ve muhtelif makamlarda Risale-i Nur'un tanıtılması devam ediyor. Bu sene Rusya Müftülüğü tarafından düzenlenen iki büyük konferansta Risale-i Nur tanıtıldı. Bunlardan biri Rusya'nın manevi intibarında Müslümanların rolü adı altında yakın Moskova'da meşhur Kosmos Oteli'nde tertiplendi. Bu konferansta dünyanın muhtelif ülkelerinden gelmiş iştirakçilerle tanıştı. Kitap hediye etti. Ayrıca dış salonda kitap satışı tertiplendi. Bu konferansta birçok mühim kararlarla beraber devlet seviyesinde Rusya Federasyonu arazisinde İslamiyet Devleti'nin başlamasının 1400 seneliğini 2000 senesinin Nisan ayında büyük bir merasim şeklinde kutlanması kararı alındı. İkinci bir konferans Kasım ayının başında Kavkaz'da yerleşen Kabardin Balkar Cumhuriyeti'nin payitahtı Malçuk şehrinde geçirildi. Bu konferansta da dünyanın birçok devletlerinden ve zaten bağımsız devletler birliğinden çok iştirakçı katılmıştı. Bunların arasında Batum Müslüleri'nin heyetinde Batum'da defanda kalan Abdülmecit kardeş de iştirak ediyordu. Sultan Ahmet'e göndermiş olduğu 11 sayfelik Risale-i Nur'un esas hikayeleri, hizmet prensipleri, izah ve izbat tarzını açıklayacak bir yazı okuyacaktı. Konuşmacılar şimdiki vaziyette nasıl devam etmek olur, nasıl daha tersiyle davetiyeti hizmet edelim diye fikirler beyan etmişler. En son söz Abdülmecit kardeşi verilmiş. O da kürsüye çıkarak ona söz verildiği için teşekkür etmiş ve beyan olan fikirlerin çok kıymetli olduğunu ifade etmiş. Fakat bu zamanın muhtezası olarak İslam'ın bu inkişaf devresinde Müslümanlara, İslamiyet'te ve Kur'an'da necat arayan insanlara güzel ve dolu bir istikamet vermek için iki elle bu zamanın temeline Kur'an'ın bir dersi olan Risale-i Nur'a yapışmanın ehemmiyetini beyan ederek devam etmiş. Herkes fevkalade bir saat heyecan ve merak ile dinlemiş. Ve konuşmayı bitirir bitirmez etrafını çevirerek neden bunları şimdiye kadar duymadıklarını adilen bu Kur'an'ı ilaçların her tarafı yetiştirmek lazım olduğunu söylemişler. Külliyat sipariş edenler olmuş. O şehirde tezlikle dershane açılmasını rica etmişler. Bu hizmet tarzına ve Risale-i Nur'daki iman hakikatlarını izah tarzına orada çok ihtiyaç olduğunu söylemişler. Birkaç senede oradan Selim isminde bir kardeş telefon açıp bir daha davet etti. O kendisi Türkçe bilmediği halde külliyatı bitirmiş. Bu yakınlarda daha önce bahsettiğimiz Allah'ın hakimiyetini vatan safhında karar etmek, nama olduğunda ek
ise her şeye veya adamlarından ibaret olan ve çok geniş bir intişar etmiş olan cemiyeti ziyaret ettik. Bunları sinirli ve burcu düşürseydiler, Semahin günlerden Kur'an'ı çekmişler. Ama Müslüman değiller, şimdi Müslüman olarak dinlemişler, bakmışlar. Sürenimizde Serber, Bahriye, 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 şeylerinde. Bunlar Kur'an'ı ikram etti, böyle öyle yani diyorlar böyle. Böyle bir madem böyle yani. Evet, buyurun. Bu yakınlarda daha önce bahsettiğimiz Allah'ın hakimiyetini vatan tarafında ve karar etmek namı altında ise harfçı ve ilim adamlarından ibaret olan ve çok geniş ve intişar etmiş olan cemiyeti ziyaret ettik. Bunlar, Kur'an'ın bir harfinin bir noktasının bile tahrip olmadığı ve Cenab-ı Hak kendisi Kur'an'da Kur'an'ı muhafaza edeceğini ve şimdi Allah kelamı diyebileceğimiz yegane sanayi kitap Kur'an olduğunu söylüyorlar. Allah'ın varlığını, birliğini, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hak ve en son peygamber olduğunu diyorlar. Ve biz sizinle düşman değiliz. Küfrümüzle karşı bir olmak lazımdır. Şimdi Kur'an'ı Müslümanlara ihtiyaç var diyorlar. Bütün fikirlerinde, kitap ve gazetelerinde Kur'an ayetleri değil deniliyorlar. Bizi davet edip Risale-i Nur kürsüden iyice anlatmamızı rica ediyorlar. Şubur Selahattin'in gelmesiyle mübarek müjdeli rüyalar da görülmeye başladı. Her cümle Buhara'nın Mirza-ı kardeşin tercüme ve tasim faaliyetlerinin Davet-i Selahattin vermesi için Moskova'ya gelmesi münasip görüldü. Biz de gece telefon açıp kendisine bunu söyledik. Aynı gün sabah rüyada görüyor ki Rusya'nın en büyük kültür müzesine geliyoruz. Orada Rusya'nın tarihinde en meşhur edip muhalimlerin portreleri var. Ve her birimiz tarafında da üstadın resmi var. Rüyada elhamdülillah üstad hepsini geçmiş diyor. En başta ise üstadın çok büyük bir resmi ve altında doğum ve vefat tarihleri var. Bunun ardından bir daha geliyor ki dershanenin havlusunda tabiat esaretini tasfiye ediyoruz. Size tatlılar veriyorlar. Dershaneye götürün diyorlar. Bir genç hafta bal getiriyor, parasını veriyoruz almıyor. Size hediye ediyorum diyor. Sonra birden ses işitiyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş dershanededir. Herkes koşuyor, Esselamu Aleyhi ya Resulallah diyerek selam veriyor ve elini öpüyorlar. Peygamberimiz çok mütevazi bir şekilde kayyolanın yanında halının üzerinde oturmuş, o da gelip selam veriyor. Elini öperken Peygamberimiz boynunu öpüyor, hemen uyanıyor ve sanki hakikaten Peygamberimiz boynunu öpmüş gibi hissediyor. Başka bir rüya, Moskova'da Tüme vilayetinden Osman isminde kazak bir genç dersleri görüyor, Türkçe risaleleri okuyor. Rüyada görüyor ki, camide ilan ediyorlar ki Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Moskova'ya gelmiş, Üstad camiye giriyor. Gelip yanında oturuyor ve onlara sohbet ediyor. Sonra Feder Kutsal Ferit isminde bir kardeşin evinde pazar gününe ders oluyor. Bir ders günü bir saat Rusça ders olmuş, bu ders esnasında bu kardeş yakazayı ve nem arasında bir halette görmüş ki, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelip, divanın yanında oturup dersi dinlenmeye başlamış. Bu kardeşin bir rüyası daha görüyor ki üstadımız şefkat değerini omuzuna koymuş. Bu da mahcubiyetle. Ben kimim ki üstad bana böyle intikad ediyor diye düşünüyor ve hüngür hüngür ağlıyor. Bu anladıkça üstadın şefkati daha da artıyor. Böylece ağlayarak uyarıyor. Şimdi burada çok olmalı bir şekilde tercüme takip ve dizgi işleri devam ediyor. Ramazan İktisat Şükrü, Hanımlar Rehberi, Hastalar Risalesi, Meyve Risalesi, 29. Sürüm İhlas Risalesi tavsiye ediliyor ve diziliyor. Geçtik yerlere tercüme ediliyor. Dershanelerde, talebe yurtlarında dersler devam ediyor, kitaplar satılıyor. Bu yakında Kırım'dan Bahreddin kardeş buraya geldi ve bir vesileyle Uyanos şehrine, oradan da yakın olan Başkurdistan'ın başkenti Ufa şehrine gitti. Orada Kırım'da bahçeli bir evli dershaneye verilmiş Neyman kardeş var. Uzun zamandır bizi oraya davet ediyor. Orada şimdi dershane açıldı ve bize hizmetler başlamış. Novgorod'da üst Müslümanlar birkaç aydır dershane arıyordular. Şimdi bu Ramazan ayında Novgorod'un güzel bir yerinde iki odalı bir daire buldular. Petersburg'dan Resul, Azerbaycan'dan yeni gelmiş Bulgar kardeşler orada kalıyorlar. Rus Müslümanlar her gün dershaneye gelip ders dinliyor, dershanenin zorunlu işlerinde kardeşlere yardım ediyorlar. Bir ders günü Nikola isminde biri dersler sonra kardeşleri kucaklayarak Risale-i Nur'un gelmesiyle Rusça kurtuldu.
bir sene çektiğimizin bin katını daha çekse bu netice için ucuzdur demiş. O kardeş kendi iş yerinde ders koymuş. Onların kendileri kurdukları bir vakıfları var. Esas çalışmalarından biri de hapishanelerde manevi terbiye işidir. Şimdiye kadar Rus risalelerden hapishanelere götürmüştüler, şimdi ders okuyacaklar. Novgorod'da dershane açılan günün gecesi Zezuk kardeşler orada Nikolay kardeş hayırlı rüyayı görmüşler, görmüşler ki Zezcan'a ölüm hükmü veriyor. Rusya'nın şimalinde Novi Gorengoy şehrinde Gürcistan'dan oraya gitmiş Muharrem isminde bir kardeş tarafına güzel hizmetler anlattı. Sonra Avrupa Cumhuriyeti'nden Yasin isminde bir kardeş 2,5 sene önce Azerbaycan'ın genç şehrinden oraya gitmiş. Hem çalışıp hem de bu hizmetleri yapıyormuş. Bir vesile de Moskova'ya gelmiş, dershaneye geldi, kendisine kitaplardan girdi. Orada birinci, ikinci lemaların tercüme ettiklerini ve 13. lemayı tercüme edeceklerini söyledi. Bu yakında kardeşler, Rusya'nın güneyinde en büyük şehir olan Rostov'da dershane açmak için gidecekler. Şimdi öyle bir devre gelmiş ki, sadece davet olunan yerlere gitse, kısa bir zamanda Rusya'nın her tarafında dershaneler açılır. Kostumlu kardeşler, onların imamıyla Pedagoji Fakültesi'nin dekanının daveti üzerine İslam dinin özünde bir seminere gitmişler. Biraz imam anlatmış, sonra Ulubat kardeşe İslamiyen hocam kullandığı şekilde anlatmış. Anlattıkça sadece hep kaydediyorlarmış. Ve bu anlatılanların daha da tatlı kitaplarda olduğunu söylemiş. Anlattıkça talebeler hep kaydetmişler. Petersburg'da külliyattan 4 kitap, tarihi hayat, mektubat, zemalar ve anzayımızda basıldı ve şimdi hazırlanıyor. Sözler, Slova isimli kitap fuarında kitap satışı devam ediyor. Dağıstan'da da bize bitenler devam ediyor. Kaç yerde yeni ders duyuldu. Radyoda Kaybar Dinçlik programında dersler okumaya başladı. Spinyada da FFP'ye hizmetler devam ediyor. Donsevist'te, Krasnoyansk'ta, Omsk'ta, Yerkuş'ta kardeşlerin gayretiyle çok inkişaflar var. Donsevist'te teşkil olan İlim ve İman 3. bin yılının hastanasında konferansına iştirak etmişler. Orada tıp ilimleri doktor bir Rus alim, müsbet ilimleri derinden derine tespit Maizetullah'a götürür. Mevzu altında konuşmuş. Başka bir alim, psikoloji profesörü, İnsan ruhu Allah'ı arıyor. Mevzu altında konuşmuş. Kardeşler onlarla tanışmış. Hesabiyen onlara anlatmış, kitaplarda hediye etmişler. Onlar çok sevinip çok öncül olduklarını bildirmişler. Yakaterin Rukta Behram kardeş çok daha hizmetlere devam ediyor. Üniversitelerde Risale-i Nur tanıtılıyor. Yakın şehirlerde dersler koyuluyor. Perim'de kardeşler davet üzere şehire 40 dakika mesafede yerleşen bir yatılı okulu gidip 60 talebe ders okumuşlar. Sonra okulun müdürü rica edip muntazam gelmeleri, hatta gerekirse arkaları arada gönderebileceklerini söylemiş. Bu yalnızca da güzel hizmetler oluyor. Bu arada vilayet merkezinde 78 cami var. Umum vilayette ise 100'den fazladır. Bu camiler hep seriyetinde Risale-i Nur tanınıyor, okunuyor. Bu son cumada müftü minberden İslam aleminin en büyük alimi ve cüzdanı Sayın Nurfi radıyallahu anh demiş ki, Ağuhu billahimine şeytanine siyasa diyerek izah etmeye başladı. Bu Ramazan'da Ramazan Risalesi basılıp Rusya'nın her tarafına dağıtıldı. Bu arada Nur-u Fedil İlim ve Kültür Vakfı da kuruluyor. Dua edin Cenab-ı Hak devam, sevap ve hep ihsan etsin. Rusya Nur Tanrı'dır. Mirza Ağabey ben kardeşim. Mirza Ağabey, Mustafa Kerem Aydınlı bu. Kırgızistan'da Rusya malumiymiş. Gelmeye geldi. Evet, doğru. Benim mübarek abilerim ve kardeşlerim. Bu kardeş buraya geldi, zannediyorsan buraya geldi ve 2-3 kelime Türkçe dışında ikiye bilmiyordum. Şimdi bu nasıl? Evet, ne olacaksın Karı Bey? Evet. Yalnız Rusça biliyor, yani Özbekçe de bilmiyor. Kendimize özelliği yapıyoruz. Benim mübarek abilerim ve kardeşlerim. Mübarek Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyoruz. Hususen Leyla-i Kadir Recep'i Celle Celaluhu bin aydan hayırlı yapsın. Bir yıl geçmiş bir gün gibi. Abilerim, ben Malatya'yı hem sizi unutmuyorum. Allah Celle Celaluhu sizlerden hemen razı olsun. Sizin mübarek dualarınız vasıtasıyla Allah bana Rusya'da bu hizmeti nasip etti. Bu nasıl bir hizmet, nasıl hareket? Ruslar derslere geliyorlar ve diyorlar ki,
bu ilenlere hava gibi, ekmek gibi ihtiyacımız var. İmana gelirler ve İsrailler vasıtasıyla hizmet ediyorlar. Üniversitelere, hapishanelere değil, sohbetlerle ders veriyorlar. Ve diyorlar ki, şimdi Rusya kurtuldu. Çünkü Risale-i Nur buraya geldi. Allah'a hasbi şükürler olsun, Üstadın ve Cüzdan Sayın Dursi'den hemen razı olsun. Ben bir ay Rusya'da, sonra bir ay Rusya'da kaldım ve çok kardeşlerimizi gördüm. Nur Muhammed çok güzel hizmet ediyor. Muhammed Kamil,